Seni men Qırımda, Qazanda taptım, Cüregim qaynağan taşqanda taptım. Cat elde muğayıp açınıp cürgende, Ümütim, hayalım şay tüşip cürgende, Moynuna sarıldım, dertimni aytıp, Bir güzel sözüñnen özüme qaytıp. Böyle sözlerni meşur alimimiz Bekir Çoban-zade ana tilimizge bağışlay. Fevral 21 künü Halqara ana tili qayd etile. Bugün de biz tilimizniñ tarihınen tanışıp, onıñ zemaneviy ömürine de dalacaqmız. Qırımtatar tili türkiy tillerden biri dep sayılğan tildir. Şu terminnen 1783 senesi Rusiye imperiyasınıñ terkibine kirsetilgen Qırım hanlığınıñ türkiy ve türkiyleşken ealiniñ tili adlandırıla. Bugün de bugün biz öz ana toprağımızda yaşap, nesil-nesilden tuvğan tilimizni tek güllete bilemiz. Amma, afsus ki, tilimizniñ saqlanması içün fırsatlar çoqlaşqanınen qırımtatar tiliniñ coyulması meselesi de ayrıca yerni almaqta. Bu meseleni yoq etmek içün milliy mektepler, bala bağçaları açıla. Qırımtatar tilimizni saqlağan alimlerimiz de öz niyetinden vazgeçmeyip, tuvğan tilimizniñ ögrenilmesinen ep oğraşalar. Tilimizni eñ eski zamandan başlap, yani on üçünci asırdan, 1292 senesi yazılğan edi Kodeks Kumanikus, birinci luğat qırımtatarca, o devirlerden başlap asırlar devamında nasıl şekillendi, nasıl inkişaf etti, qaysı bir asar-i atiqalarda, yani eski eski vesiqalarda saqlandı. Onı açıqlaymız, ögrenemiz, tedqiq etemiz. Meselâ, bugünde bizim Oleg Dilâveroviç Rustemov degen ilim adamımız bizim qadıasker defterlerinde saqlanğan tilni ögrene. Yani 1608 seneden başlap qadıasker defterleri saqlandı. Qadıasker defterleri bu eski zamanda şeriat mahkemeleriniñ sicilleri, yani vıpiski iz şeriatskogo suda. Bu sicillerni ögrenip, olar çünki pek original, original andaki, meselâ, laqırdılarnı, mına, meselâ, adam nasıl ayta, o şekilde yazalar. Onıñ şivesini doğurtmaylar, edebiyleştirmeyler. Onıñ içün o kâğıtlar pek müim. Qırımtatar tili Qırım yarımadamızda miliyattan soñ ekinci asırnıñ başında yaşağan qıpçaq qabileleriniñ tilleri esasında peyda olğan. Bundan soñ ise türk ve noğay tilleri oña tesir etip, til deñişe. Meselâ, bugünde biz bilemiz hondura sözüni. Hondura. Hondura ayaqap. Mına 1524 senesi bizim hanlardan birisi mektüpte bu sözni qullana, amma honduralamaq o zamanda askerge almaq manasını bildire. Añlaysız? Yani bugün de nasıl luğattan qıdırsañız da bu ibareni sizler bu manada tapmaz. Hondura ayaqap olaraq taparsız. Amma adamnı honduralamaq, askerge almaq manasında böyle mektüplerde rastkele. Ve buña beñzer biñlernen, biñlernen kelimeler, sözler çıqa meydanğa. Tabiiy ki, bu merkez, ilmiy merkez, ilmiy araştırma merkezi olmasa ve ilim adamları olmasa, yani tilnen bağlı belli bir qısımlarınen bağlı dissertatsiyalar yazğan adamlar, Olar yıllarnen bir de bir mevzuda çalışıp, material toplap, onı tedqiq etip, analiz etip, neticeler çıqaralar, dissertatsiyalar qorçalaylar, maqaleler yaza, monografiyalar yazalar. Tilimizni saqlağan ve nesilden nesilge yetkizgen bu kitaplar, gazeta ve jurnallardır. Vatanımızdan sürgün etilgen soñ ana tilimizdeki neşirler de çıqmay qaldı. Vaqıt keçtikçe halqımız tilimiz ğayıp olmasın diye Özbekistanda ana tilimizde gazeta ve mecmualar neşir etmege başlay. Yavaş-yavaş yazıcı ve şairlerimiz eserlerini bastırıp çıqara. Az olsa da radio ve teleprogrammalar peyda ola. Sürgünlikten evel ana toprağımızda çıqqan Yeni dünya gazetası 1957 senesi Taşkent şeerinde Lenin bayrağı adınen ğayrıdan çıqmağa başladı. Gazetanıñ muarririyeti ise 1991 senesi Aqmescit şeerine Yañı dünya adınen köçürilgen edi. Yat illerde şairlerimiz, yazıcılarımız, alimlerimiz, bita-qartbabalarımız sayesinde tilimiz, urf-adetlerimiz ğayıp olmadı. Köñlümni qayğılar kemirip turğanda, Halqımnı tınışsız yıldızı urğanda, Tuvğan til, başqası aqlıma kelmey, Bir büyük sırımsıñ, duşmanlar bilmey. Ana tilimizni unutmayıq, ana tilimizde laf eteyik ve o meşur şairlerimiz kibi tilimizni tek inkişaf etip yaşatayıq.